tumale poto yoluma Yehova oyo auna efaya Ofo atuma faino Jehova Yahweh Ololele wolele ai Alofa tuno amangalo ai Uamalie Uamanawe Poto yoluma Yehova oyo auna efaya Ofo atuma faino Jehova Yahweh Ololele wolele ai Alofa tuno amangalo ai Uamalie Uamanawe Yahweh Poto yoluma Yehova oyo auna efaya Ofo atuma faino Jehova Yahweh Ololele wolele Alofa tuno amangalo ai Uamalie Uamanawe Yahweh Alofa tule suafa manu malo Yesu keriso malo leusu. Amene. Malo leusu nei tayao. Tasi lava le mafu anga o tatawo maya yo le tua. Amene. Te malo lava fa malo si malo le tapena. Ya fa manuia le tua lo faivi inga le nei tayao. Sefo we will mafayona fa tasi mai nei tayao. We welcome you in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
se amene si ia elolima e whaailoa ai le leo le atua. Whamai le tusi salamo e se lau, whamai ia o tau iloa o Yehova o ia lava o le atua na ia whaia I tātou, o whai I tātou mona, o lona nuu I tātou, o lona o le lafu maa moe o ia whangaina. O se whaamalosi fo I mole au, ia o whaamalosi fo I mo tātou I le nei tai au, ia o tau iloa. You must know that you were created to be a worshipper of the King of Kings. Wa whai I tātou, mo ia, amene, wa whai I tātou, mo ia I tātou, wa whai taulanga, mo le tupu o tupu, ma le alii o li e whaamanuia le atua, e lo whai taulanga le nei tau, I le swafa o Yesu. Amene. Fatasi maoe na e foa imai na e whaia mea uma o oe le uma ia via oe e whaavava seua iloa no finanga no leali o ai seua pule fatasi maoe na e foa I mai na e whaia mea uma o oe le uma ia via oe e whavavau
We are here to worship our God. Fire elangona lejayo mao atato. O te famanatu ya te oel salamu tabita. Lea tuai. Ia e fire se loto mama moa. Ma ia e fafo wina se loto maui to tono ya te. Create in me a clean heart and renew a right spirit within me. Ole te talo, e te tau na fo, o umana nafi, fole tau ana nafi mana bo, ma le te miliana tato yele leva yasu. Ahol tai au le le, ole tato te talo ile atua, fa fo mai lo loto. Lango le vi inga ilo mo le atua, te tau ana fo se mea tato te fayatu ile atua. Mea fo, loto fo, ma fau fau fo. Forget about the past. This morning, refresh ourselves. Let the Holy Spirit of God refresh in our hearts. Yes, Lord. Ole matu te talo le le taiao. Sauni matu te tapua ia te oe. Ia e whaia o oe lava e te whaia. Le loto mamai te tonu ia i mātou. Whaia se loto mau te tonu ia i mātou. Whaafou i mātou. Whaafou o mātou mawhauwhau. Whaafou le tangata fou o le nei tai au e tapua ia te oe. E se si o mātou lima mātou te langona oe. A walo e fio le nei tai au. Te talo le nei tai au. Lo mātou batua i te tonu o le whale le nei oe o mai moina. Ne mātou maua le anganga o le tapua inga le nei tai au. Ia mātou tapua ia te oe. I le anganga a toa ma le whaamaoni. O mātou wanganga ia o mātou loto. Ia mātou te fia tapua ia te oe. Mai o mātou loto sia e o mātou lima e o atu le bi inga. Mātou te tau salama batu le bi inga ia te oe le tai au. E te whaafonga ina le mātou te talo. Ia bi ia oe lo mātou watua. Ia whane ne ina oe lo mātou wali. Ia bi ia oe whababau. Hallelujah. Yes. Fatanga i tātou le nei taia o oe a mau. O le a mafua i o na tāle le ngona le nganga o le atua. Wa o mana fua i mai. O lo ia i tātou le nei taia o. It's an act of faith. Tātou te tapua i le taia o le nei le fatu o tua tātou te le ngona. O lo ia i tātou le nei taia o. E se si atu tātou lima. Ma tātou vivi atu i le atua le nei taia o. Ia vi ia oe lo mātou atua. We thank you, Jesus. A la ngona le nganga le tua na e tula ile. Si oli Yes. Feel the presence of the Lord. Fatanga le nganga le tua ya tato. Amen. Uplift the name of Jesus. Hallelujah, Sana. Lift up our hands. See us, O Tato, lima yetu, O Tato. Halalanga, halalanga,
Chua tu le mano tato te tapua yai. Tato te tapua ye chua mamalu. Alabama,
Yes. We stand boldly. Whaafatai lewa noai mawhaia ina tū o mātou tangata I luma o elo mātou atua. Whaafatai ono le toto Yesu lo walo wa tawa mea tonu ina ilo mātou whaatawa. We are nothing. Everyone in the house, let's worship Him. He is here. The presence of the Lord is here. Olona mamalu le lei taia o tato te whapa uai ma tato wifo atua. Yes, Lord. Glory, glory. Yes. Yes, Lord. He is here. We worship you, Lord. Glory, Lord. Mama Matsiria Kochotoro Makishi Gashoro Mama Sara Kochocho. Yes. Yes. Let's come close to His presence, Lord.
of your heart. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Jehovah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Jacho te papa uatu. Hallelujah means praise Jehovah. We say hallelujah. Everyone, hallelujah. Yes. Glory. Say hallelujah. Fire to hallelujah to the glory. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Fafitaya tu tato loto ile tu alinejaya. Yes. Yes. Fafitai wa fa'alata lataina itato ile fall ile fituna. Yes.
le nei chayao. Hallelujah. Yes. Glory. Yes, shout hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah to the Lord. Hallelujah. King of Kings. Hallelujah to the Lord. There's victory. There's power in our prayer. Yes. Heaven is in our heart. Heaven is in our mind. Oh, yes, I told you about it now. Let's praise the wonderful name of Jesus. Praise the whole Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ai pesele nei chayao. Ile mamalu le chua. Sing it. Pesele fa chua. Chalo fa malo longa yo aksi le bele nai chayai. Yo mai ai tato. Si lo tato lima mai fa yatu. Hallelujah to the living God. He does sort of mako Batilo batile tuane le chayao. Papa chayatsu le yola. Yes. Papa chay manatu phone, le lotu phone, le phone, tatu savalia le yaso. Yaso church. Doma koso soria martiria koso. Yaso le manumalo. Whoa, bukara makoso soria makoso. Chalo fa malo longa ila ingo le tuale le chayao. Tuina tuya oi in the name of Jesus. The powerful name of Jesus. Ngalue la fa malo longa itu tonu le ingo le LEM. So say mai in the name of Jesus. Oeo ile le chayao oeo lo oto ile fale mai yo feel e mai mo mai in the name of Jesus. Be healed. Yes, I will bat for after il soit for Jesus. Exalt the name of Jesus. Hallelujah. Fa malo longa le tuono la ingo. LEM. Baso stasi. Ma futaina le chayao. Utato ma fau. Fa malo loino tato loto in the name of Jesus. We exalt you, Lord. Ia vi ia oelo mato watua ele leitaya. Faftai mato tilangona lo awai. We give glory and the honor and praise. Hallelujah.
when we say hallelujah. O le malu le vi inga. Mātou te ifo ele nei tai au mātou whapea tu e vi ia oelo mātou atua. Whaftai au wa fionga wa e saune whaamalusia i mātou. Tuina atu lau upu le nei tai au ia te oe. Tuina atu I mātou. Tuina atu le ainga o le maola worldwide. Ftia pui pui lau mana. I le suafa o Yesu Keriso. Mātou te talo ai lo mātou atua tuina atu ia wa au. Mātou te talo lea ia pi ia lava o Yesu. Tātou alalanga whaatasi. Amene. Toi alanga mai amene. A whai o e fia na e smile le tangata nei o au tafa. Mai whata alofa iai. Hey, hello. Ia, pe e fia le si vaenga. Hallelujah. Amene. Talo fal nei chayao. Pa ia malu sauninga. Chai ia vanole lei o tātou mafuta ia mo tātou matua. Ia, talo fatu ia dad mamam. Ia leli. Smile out there nei chayao. Ia leli mas tātou pati mo Yesu. Ia lela me smile me lana whanau. Ia mamam. Ia mai se fo ile. Ia lau whaingaluenga mo tō whalitua. Ia lau mātutua. Ia good morning to you. Tā lofa lava. Esele ma ngai al vasenga le a toa mai a misia pena tasi pe lua. Ia tā lofa atu fo ili tātou leadership. Ele sunga le whailutusi. So ina te akono whalitua. Ia le li. Pea uia I afal tātou lotu ana nei, ia ai watu wai mai tātou po le timu, ia po tau whaonga mai le live stream, lau tau tapea tātou live stream. Na ia tātou mai nei, corporate anointing is here. Our prayer is here. The word of God is from here. Good morning and talofa to our friend. Oi whulingol tātamba, ia fonga, ia Talofa to tama tatu tama intia like to all our friends non-Samoan speaking. Talofa and welcome. Leyaso, pupu ulava. Tuatu ya dad, ya mulaso atoa, me tatu te whaalongo longo la fionga le atua. Wole sumba, il faila unga lento sumba, wole faila unga le so o dad, o mai se pati mo Yesu. Longo le tātou ia o onga. Ia esele ma nei o le o onga ia o ai tātou. Uputu sa o le nei tai au. Ia mo tātou tama. Ia le la fola le fionga le tua le yaso. Sunga whawhenga inga pa Samiriama. Ia usu mai tātou bese. Ia ona tuatu le tātou tama le avanoa. Ia mo le fionga le tua. Tua mai tātou pati mo Yesu. Mene.
lo ia tu I lo fio le menei. After I never know where my matu te whalongolongo I lau fionga pa ia, matu te whaitau I lau fionga pa ia. O I mātou matu whanau, matu te whalongolongo. Matu te whalongolongo I a mātou langona. E whatu puina lo mātou whatu atua. Aua o I mātou ia e te fia iai. We welcome your presence. We acknowledge your presence in this place. Father, we thank you for the privilege that we have. We parents and our children will listen. It will grow our faith in you. Thank you, Lord, for the opportunity to hear your word. We love you, Lord Jesus. And everybody say amen. After you've been busy. Talofa tuli nei tai au. Whaia fo I lea ni tua le nei aso. Mana ia tātou te olai. Whao popo se aso lo soifua. Tātou te whaafitai le li. So we thank God for every day of our lives. Tātou whaafitai fo I lea tua o na lana lotu. Wai ana le ai le lotu a lea tua. O whiale meo tātou se solo ai. Watalai. O le ava noa lea ua. Au mai ele lotu. Watatala ai lea tua lana. Whaamanu ianga mo I tātou. So alau tusi le Isaia. O lona mata upu e 5 From the Old Testament, Isaiah 59. E o fai upu 5 verse 19. A maua lau tusi, Isaia 5 Tusi o Isaia, a lona fai upu e 5 Okay. A maua la tātou fai tau whatasi ia, e pau mai I se sifo. Lātou te mata tau I le suafa o Yehova. E pau mai foi I le mea e alua e aile la. Mata tau I lātou I lona mamalu. Ao o mai e pei se vai tafe le o eita mai. O na whatu wina lea o tanga vai e te e atu I a te ia e lea nganga o Yehova. Okay. From the west, people will fear the name of the Lord. And from the rising of the sun, they will reverse his glory. For he will come like a pent-up flood that the breath of the Lord drives along. O te talanoa I lo fina ngalo I se mata upu whaapea si itia le tanga vai.
e faa o te faa upuina faa pia lift the standard. Ua taua ye lo loto o le loto e Yesu e a mata mai ai le mea maulalo. Ta ilo iai e iai se lotu na e vai a mata mai se mea maualunga po se a inga ese ale lotu e Yesu e a mata mai se a inga whatauwa whapea le tiofo i a halu Yesu e whanau whalepovi wal whalepovi e te lefia whanau wai e te le mana o ilona manongi e te le mana o ai uma e awoi wai foil au popotoi il falpovi wa vi foi ia o il falpovi wa vi foi suau o taulanga il falpovi o me ave il me malu wa vai ai te o maliu lona winga wana o tangata feola e o il falpovi fa persone te fele lo lotto o mea e manao i aile atua fa per talo sia e iai se langona o se tasi na te malama i ile awala o le atua i te tono lona ainga ia o wa ula ia muli mau na lea ma no fa malo tina ilisia so fai mai o to wa hinga malaya ya utile malama ulana tal fai mai nala na ave le tau tamai le lotu ave fa ngalo le anga sala le tau wainga pape we ya nango le tau wainga o tangata ai tangata paula lewo unofo ma u mafau ye au fa matala e lo tina awa fo yo lo tina tu sia le apia le ainga le ola ye tala le ainga le o le ala te malama mai le me le fai mai o mai ina ua va ai atu le tau ainga o le mala ia le mea na le feoti o tangata ave lo leo le tamaru tau tamaa i le lotu ale awala le leu au mai ele manuia fa naule le tau tamaa le tau tamaa fa naue le tau tamaa o tau leu tau o mai fai le lotu o tau manuia al tau ainga o le ainga malaya o fa pele o nofo nima o mafau e ese le alofa o lo tamaa le lotu fai mai Isaia e pau mai sifo lona winga e ngata i tua oio Israelu ai vai mai o tangata mata tau i le atua mai ua pau mai sai i le me ngoto i le la
o tangatai e matatau, their fear of the Lord. Whai mai lea, o lona mamalu, o si ai I lunga le mele tau o le tanga vai. O le mela e le ta ua ia le malama ai o le au Cristiano. What is a banner? A banner means the standard. You have to lift the standard. The question is, what is the standard? O le ale mele o le tangawai. Paul pise fua. Ia o mata tune ia si matou tunu ule o Venezuela. Ai vai pulu lou a tangata I fua o le nu. A wala na pulu lou wali, wa fia. Wa fia wa avel na tau fili Amerika. Ufa pia. Mai maupe ana latou I loa le tanga vai le fai mai el tuspa ia. Pa voi a fia ta sisi lunga fua o atu nu. Atu o pulo lau mai ai. Al fuole. O le fuole va ailo I le fili fefe. Paua lea o le na vole me. Paua le o tanga vai e fefe fili. O le winga o tala voi lea. Po ai ala tunu, ele fefe fili tau fua. Pe tau te puro lou mai ai, tau afu mai ai, ele fefe ala fili se tau fua. But you have to know this banner. O le tau e kou lor fua lea, po le tanga vai lea. O le tanga vai lea, na tofo I le fili. That banner already been tested by the enemy. E va ai loa la le fili I le tanga vai lea, e vai tu a pere fatu le fili. O le tanga vai na tofo. Pe na tofo ina. Na whaatanga e le atua e pai e le feri. Ala na o mana o te tala noa ia te o le mele. O le continuing o kako message leo fai. Mele alaina mana o le atua. E to follow fatu atua. Because that's the banner you need. Pe fai atua te unga mana ia, ile fe fai ase firi. Pe fai ni o tai ngoa matautia, ele fe fai ase firi.
Po le alto inga tangata yaita ita. Ele fefe al fili. The only enemy of the fili is the faith that's already been tested. Ole fili. Olo fa atua ua. Wa umon tofo. Al vala vela. Ngai tele mana e tofo. Mena e tau tango tu le sisi te oe. E fali lo. Aita, e tele mana e fese tala sisi la songa. E tele sila fia. Ona ua matana. Fatanga e pa iatu iate oe. Te leo tangata whewa I malaka o miti. People have dreams. My malaka visions. I saw this. God shows me this. But the fulfillment, ele malamalama. O whatau nuunga, ele iloa. Faile miti a Iosefa. O fetu o le langi. O le masina ma le la waifo. Ia o whaalili la wali ia. Uso Iosefa. Alanga o le miti. O le mea lai wha matala ane le atua iai. Ia whamai o au saitoma. Wha matala e le miti. Ma le miti. Ma le miti la usunga le whai miti. A le whaatau nuunga. Ele iola iai. Ele va mesisia la le fua lea. Ele va pe umolone fa matala le miti fa yatu lo. Oh, man, I'm a champion. Pai lele waifo ma mai fetu ya jau. Pai le lama le masina lele waifo ma ya jau. Tu sabe le tau nu wala vana. Sisi. Fai e tau no. But, e tā ua iai lau miti, le iai o se, tanga mai. Ai sea, langa o le tanga mai le nai tilo toa ia le fili ia te oe. E sisi ane loa, vai atua sa ngofo le fili wale ngai oi. Io e apa ua ne loi lalo mal meo tato fasa. Fai ngal fili. Tia inga camera, Mrs. Camera. Ole mana ia o mea ia. E tatou te vaava ai ei ma le ono sai. E whai mele tala le atua. Uma whaile miti, God was with Joseph. E o fo iai le iloa e Iosefa o le atua. E le si ai lunga le foa. Ia uma tia i Iosefa i le alinga le i le lua a. A me whaapolonga Iosefa. He avatu ale tapau ale o le tala e se le tā ua i lo uloto. I whamatalanga o meni wai o ia e te uvo ia. Ano so ua tali i Iosefa. Soli, matua i mo momo o lo uloto i lo uva ai pa whao le whainga ne i whai elita mai titile. Alanga o lea e i leo langa o Iosefa, leola o Iosefa. Le miti lea na whaali iai lea tua. A le miti lena whaali lea tua. O lai makua i mau i whaapere whiri. Alu a Iosefa, ai kikinga e le whiri.
O lau o no fo nei. Ina o lau e sil fiel tala ho ina tele fai tawai. Wa luale o langa Iosefa wa pale mia ya e kupito ma maua lunga tama loa alu a mailo na tama o Iakopo a mai tausi a mai le tala woti alu Iosefa amelon tama tanu sau ilo e sau alai o mai alai o mai o na usole wa esele va ai o na uso ya Iosefa fai mai o lato manatu le lau o tito ina lo na winga ta fefe le fainga o tatou e tangata le langa o tamalo o pal mio e kupito au Iosefa e leilo atu e uso Iosefa o le fu al mele sisi e Iosefa ia so uma o lona o langa o le fu alea o lona faatua i lona atua even though he went through hard times same thing ta awai leilo foi pe na e suma i sa moa na e saua mata stou a inga fatau va i nei a fatua tupu wa manuia fai au le i lopo fe ele fua wa fu ilanga e se ala ngona o taimi a mata e se la ngona o taimi uma e o sisi lunga lau taba le fou ma lo fal fou ai le sisi e lunga le e te lei loa lo le pena e sisi i lunga e iei le asoi langa o le faatua lea e ia te au e ala ona tofo mua ua faatanga e lea tua ina ia e iloa e pipi ia te ia awe ki pipi ia o ia ke oe o le atua ia te oe. Your faith must be with God in your everyday life. E te fia kapuai, awa voi. Te nofo to amo vai tia whanau le pese. La tau tu pea vo enana tia whanau a le pese. Tu mai ma pese ma la tau mai. Ma pea ese vivi o tia whanau. Ai a le pese. Te li lope vivi. Before linga mai na o en faina vivi. Ai le vivi ilalo i. Non winga la, ele vivi fo la to fale. O te leo whai atu la wha pe ia. Ai, in like, o te muna ea o a oi. Langa, o te apolo. La e wha pe ngei mai ia ke oi. La e su e mer ki apolo se me ke se se ai. Ke se se lo ma kwa ilolomi a o te apolo. Whai ako i whawhamula au whai pese. Le wha mai lea, ele oko e loko. Aisea, wako i whafo. Ele whiri. Nal me sa tauna whai. Sisir ka ngā vai. Aja. Ele whewher whiri a ke oe. E whewher ka ngā vai. The banner is your faith that being tested. Wai ala na ua lofa i siau whanau le pese. Tutu ai lava, tutu ai lava. Whapeo ele tutu wafa palau vale ai lava.
ai le langona atu. Whaani iai lava. Uwa pele o te tatalo sa o ai le whaingo fie. La fo ua alofa fo isi whaife au whai atu langa drama team. Malolo. Si au tau ngā lulue le latau sanga. Au te vai atu drama team. Wa te a whioti le fia tu mai lunga i. A te ilo e tu sa pe le whaunga ina oi. O la ia mea lai te tupu i o. I le whale. I le whale whainga luenga. I wa lewa na ufia wa aia si motua le fitu asa. O tau ia o taito atasi. E santo o rua. Like... La tofo auto, la tofo auto. Ai te ilo auto. I te va ai langa o tau o tangata manuia. A wor sisia i lunga lo tangata manuia. Sisi lunga lo whaatua tua. Wa uma o na tofo ina. O nofo nei lama o va ai atu tangata lea o Iosefa. Ino anapo. O nofo whai taula o tosi. O vai atu sole. Se tangata e whao. Ngā e le atua. E iai na plana le atua le tangata. Ono like peo o le whanau vo i lea la pana. O la wai le plana le atua ia le teine oi. O la sela? A vatunga ese teine la au mai, o mai lea. A le toftu, tele mea o le lea au mai el taimi mua. To e fiu si kenge ngofo e le whangaua. Ka person. O nofo iau matu ia iau. Wafe o tatu, telo tatu uma. Ai longa isi se tatu, a misa tatu uma tua, you're growing up up here. Oh, I want to be used by the grace of God. O manga o fa nga o le mana o le tua. Le mana o le tua. Cristiano, go and read the Bible. Ai te va etu iala o tangata ia le fa nga ma ia le atu. Ape, leiti o fo ia vai atua. Sa wa luta matua o luta o fine Moapi. O Moapi e fa asa o na ulu le malu o le atua. O le ngu ngā mai le atua e sa se Moapi na ulu le malu. Tole luta e te vai ana sa o e malu mai. Ana i loa e le atua. Me voi lea e whaitau nei le tala lea. A ruta e whailo unu mo unu. O le mea teo tiai o teo tiai. O lo watua o lo watua. Te lo lai whaitu tala nei o le whatu atua. Ai li whapena alu atu lo watu. E se ale me e ui ai. Alu atu al manawa ruta whana umai ai Yesu. Aringe ngofole mau manga va o usaita. Amikai. Hallelujah. O tatu lotu mua ai Samoa. O le wa. O lotu nan fan na uma mai ata tu lotu le Samoa. A faile. Fa fonga mai fa na watu ilata. Na watu le lotu. Ale a inga lea. E whare tafuna i lesi pito. E whare loku i lesi piko. O lato tilo. Kere manga oai. Kua makikiva kele lea a inga. Not knowing. That's God's plan. Na on sila mai ele tau tala le whaife au le. Ang whangau ka ko loku i sa mo le a inga le. Oi lai. A inga whakauwa. Mele, whanga o mai a, tera tuli si asa o le alu, le kamao al makala o whewhire i le loko.
O sa lo fai ai. Elela ititi le atua le au mainga o le tala le to ai. Wa kulo malingi makala kama. Awan ingalo ya te uto. Ai to ala tula taimini. Kele ko ai. Ola ai kasi le ai nga mau mea la ia kai mili. Ai sia ele sia i lunga fu on kelu ngia la ko mea o tangata fatua tua na tofo. Na tofo mai mea tinga. Na kofo mai mea fainka. Fa pele fai intala tangata le fai intala le nu. E vai lai le atua. Lai ai le plan le atua. O inga, I thank God for that. Mo so fai au eu fai tau. O fai tau le atala, ma le atala o le whenga inga tuai. Fa persone. Mo whaatanga e le atua sa tani. E pai. Sone. Mamai aue te tango i le ola. Lavar king o yop. Wala na fetu lautala. Ile fatusa tusa ina yopu mele ufai e Yesu kemi. Ele ai se profeta al fenga in kuai ele yoki makanga. Fasioti. Ai ala taimil nei na usau Yesu. Wata oto file mu fai fe au tu ngomak. Uwa etu ni mali o le si fai fe au no. O kalma ngai o le pusaki. Na fio ma Yesu. Na tofo Yesu. Fai mai le tala le tuspa ia o fai atu Yesu lon tama. Tama. Nal mewa e alua tua. Langa e o i le fale povi le mele. O le fale matangale. O le fale le taulia le. A o le ata atia i tonu le tino o Keriso. Tei lor tino o Keriso lotu. A o le lotu o Keriso. Whangau me kongo le fale povi. Te mana o ia malama lama la o kirisiano le melea e te manguia le loko. Ai whaatanga lo whaatua tua tofo. E te manguia le loko. Au e te whakanga loko. Au e te le loko. Au e te kuai mai le loko. E vaaya ne lo le fili la e sau le lotu. E tau mawhaia le fili mi milo oe. You know, that's the best time for you. Koso lo lunga le fua. O le whaatua tua. Ua kofu. Lea la e alu e vatua perta avale. Ai vai e tu le pensini. Walua na nafi o e ta whawai. Ale o petonu ele asa tsaua loto. O te whata si am whana ura wali. Ile aulo leo ta atie te tonu al fale pofi. Atu
Amu ia se lotu. Na whanau mai whare pofi. Wala tau wa ia tui le aulo le lei. Ilo la tau wola. Wa tutupu ane. Mamanuia. A whai wa e manuia. Never forget our small beginning. Never forget. A e maua mea, a wata sia ilunga mea ua maua. Pai wa uma mai lesi universite, e halu lesi universite, e aluatu lesi un lakapi, wale. A wata sia ilunga. Sisi ilunga le fatu atua, uma on tofu. So your everyday life, there is, akaku o langa ia so faiso. E ia le tofonga o fatu atua. Le neina maa naia, le manuia o lo loto i le loto. Ai li lope te alatu lo i fafoi ole amatana na tofo. Ua lave atu ai ate oe. E alu atu le fale, e fanga umaisi ai le lava sembete tausami ai. Poa uma mea, you're through the whole week. How you face ilo wa ola i le vaiaso. Ye ilo, e whaatanga i le atua kofonga. It's for your faith. Ai ala na tanga le atua ingi lo whakuaku. Ele ingi le atua o te apuru. E ana whaatanga i le atua le meeting out seke. E a oila ufusi a Yesu. A vai e le mau i se tinga o le tino po se ngase po se meva pena. E oso nei o tatu la ngona na ngona o le tino le atua e alofa mai e ia te hauma. O se si lunga le fuanga. Tisi lunga le melawa lo fatu atua. La test. Fai mai lea. Ava ai mai le firi. I lo fatu atua lea na tofo. O loo sisi iluma. E fefe le fili a te oe. O na failo leo oe. Ma fili o satani. E va ai mai lo le fili a te oe. Wana ilo fui. E te whealua i ala sisi lunga lo. Fatu atua. Wa umona tofu. Au le fuale. O le fatu atua ua tofu. O le me tau o le matau i le mamalu. O le fatu atua ua tofu. Po o lau ngaluenga na fai i lau fatu atua e fusi a Yesu. O le anga le na a le matau i le mamalu. O le winga o le talavoi le ai. Christian must be very careful how to walk with God. O tātou tangata sa o loto. Alanga e whaala la mai fōi sa o loto ngā re tino. O le winga o le tala voi le ai. So se mea lava e te tapena mō le atua. Whaia i le matau. I rona mamalu. A matau nele au whai pese i le atua. Lātou te sa ili po le ale pese usu mai.
Don't just stand there and sing any song. A failo walawina. O le tofo ina lo whaatua tua. E loa i le matau. I le mamalu. E le mana ia. Le savali ane alu whaifeau. Ala pe kalia e le au loko. Pe tau whaatau wa aina le wala auina. O ngai lo le leia tangata e le maka. I le mamalu. Wa ia tūle au apostolo. Wa fia ai tangata. Tofi lo le au apostolo me tau ti akono. O le wha moe moe. E ia lātou le loto. Lātou te tufa i le alofa. Lātou te au auna i le alofa. Ue vaila i le matau tia. Morti a kono. Ai wha mamalu e le atu. E o matamata tunde ile. Ile meo le screen le na whaali le. Tātou whonoma. O ili ngor tama, le tama. Stefano. Ile o se apostolo. No winga. Ile se me te popole i pe te apostolo pe ha. A deacon is more than enough. Pe a e matau nei i le mamalu. O le whaatua tua le na tofu. O le whaatua tua e matau i le mamalu. O le tofo, o le lua vā o oe, o le lua vā ma le whibi. O le matau, le lua vā ma le atua. Are you okay, church? Le na tofo oe. Ua whewhere whiri i lau whaatua tua le na tofo oe. A o lou matau i le mamalu. O le taimi te sau e te whaasanga i le atua. Tātou te whai ai mea uma i le matau i le heli. Tātou te le fia mamalu. Ai tātou te matau i le mamalu o le atu. O langai o le fili e sauto e atu, e sauto e atu, koe sau koe atu. E sau, aruma koe sau, aruma koe sau. E pei o le tafe le vai vana le e le motue. Tafe ai lava, tafe ai lava. E te ta oto i lou moenga, e te sau la e tafe a. Ngavo le matou fale i momo. E i tua le matou fale le vai tafe. E tafe ai aso uma. Nga una lewa unofo ni. Te wha matala mai ai Jesu i a te au. Wha alua lo au tafe le vai tafe. O tafe au pa uma i afu. O tafe le lesi taimi le vai a le ai tai. Ai tafe ai le sa vai i lesi aso o ti ai. Mau atu i vai moso. I le vai a lea. Ufa pia.
Fe le atua. Au la leo tu le nei taimi. Ma o ma fau e wala na o savali mai. Whainga le fili. Ai walewa na mana o le fili e fasioti au. Ta fea. Ia le wa umal vai tafe le nala atau. Au le a tafe fo ia isi bea. Ele ni vai tafe. Ai pe yangi vai kafe. O leisi wa smile mai. O leisi pe a uta ita. Eu fa pea wa oi la le atua ia tau. Ia o lo fai se vai tafe. E tafe atua. Leu te lo fa te tafe ai. Ai tafe atua le fili fo ana le matatou. Langa o le melea wana le e sau, e alu, mato e sau, alu, mato e sau. Mele le e se tā ua le melea. E uma e ao, e te ta oto a i le tuunga mau. Ao la sisi al fo. No fatua tua. Fai mai e whaatu e ia le tanga whai. A o lea nganga o lea tua e le e ewa ulima. Aizia, o la sisi e lea nganga. I le standard lea. We know like... O te fia iei, mene o tangata matutua. O le vave mai ia o matutua i le lotu. Langa o te manatua ia so iao, so i fofe se o tina. Tole, o se fulu e amatai le lotu. Ai tale valu e whamai ave ia le farsa. Io lisi lava e nga vo i lepe i le fia. Lava ave i fele lo matua. Pea tu ave... Ko a kou whanga au ngei ia lo makua o lewa kāle valu e. Sa moe a mata loko le valu. La lai maasang ia ia o le valu ae. Le tiofa i lato ina malo o matua. A fia mai a le valu o le se furu tato lotu. O le winga o tala fo i lea e. E sel mana ia ua langa o le ua matatua fo i lato. O lātou toi mai fau i aso o laiti. A le ua mana ia o lātou talia Iesu pe e. O la ninga le koe maa losi e ma koe kala vou oi. Se i fai e loka fai mele lei. Pea vai e tu nei i whanau ia o tofu marita vale ai tuai mai. Uwa pia lolo winga ao atu lau tamale o alo ai kuai le loko. O i longo ngio kia kua i fafu. Ai te ilo ala lau tam. O lo wakari sole o le kele vave i le loko sole. O fia ai a pe o sona ta marfarsa. O le mela e ta ua vana le loto. O lo tato i loa atu o le mele faya i le nganga o le atua. Iai tato. Inga ia your commitment a raceless standard. O le winga o tala vo i lea a e loa ua o e vave mai ai te leo fia i lo sau. O le winga o tala lai te fia sau le lotu a ua vo i ame vo la pea whaki ngā mo i se loko le la kāru le loko. No, e se tā ua le me leo lowi loa. O mana o le atua, i le fua ngai a ke oe. Sisi lunga, a so ia, e ke le ika. A o lukto, anga ia ngai ke le ika.
Au amata nina e sau. O iei maleita. O le manai e ia pe a whai nei o le tei le lotu ma e whapea. Sanga i ka soa. Wa oisi. Wa mua le itai le sitanga to le lotu. O wha mawa hei halu le si lotu. Na te leilo. O le ita. It's part of testing. Nena ai ilo ni sisi o lo wa inga wa gatua whatever wa le lotu. Alatu lo ni vili ai. O lo wa lofa na tangata na. O lo wa lofa na tangata na. Fatu, au ka expecting every day fai o fia mea uma. No, as long as we live in this world, we all face consequences of the life we live. Asa uma, e le asa o whataui, e vai asa o le whataui. E vai le asa o whai atu lau tala le tina. Ai te tanga i atu le tina o la po ao na mata. Na whapele, we, ele whapea tina, te iau whapea. Ele ai, ele oe na lenda te le mata le tina. Salo se fa lave o lato wa inga. La o mai teita ngo fi ai. A le mana ia. Lo tatou i loa. O le vaenga o le tofutofonga o le tatou fatu atu. Nei, ela na fatu ile. A tatou i loa uma vaenga e lea i lunga li. Lea falingo le mea. Tanga vai, sa poinga fai ngor tanga vai, ele ongi vai mea o. Sa tangta o tanga fua, uan fua. Tanga vai, ai ala na faa lea tanga vai lea. Lea fai mai, ei lea tua i, mai. Tau te leilo aku le fili ngai kilo marikanga vai linga. Fai mai le fili. O le mea falanga hika i le vai aso lea, laua ko le aiwa le maritanga vai le atua o sisi le nganga pa ia le te milona la utala nota mai ti fo nale a mai so ka ko ka ma so le fa ali e au vatu o suia o le to pule lo naola o suia o fia ele ngata lai lau commitment na e sau voi lea wa ese ala ngona o la ngona fou i lau when you commit yourself in the church langa a lele leilo loto te sau maoi e ke sau foi wa lele leilo loto i tangata uma va ia tulo tape se me kere fia ia tau e o e awai o langi ai e sau nei wa manuia lo loto oka ma saanga o fu leila fusi tango fusi aku lea tan fala pe e te vai atu tusa tangata uma ia te oi aisia al taimilena o lai te feilo ia tu ilea e fia tu ilea e smile tu ilea but o le va ai le fili e se me lai lo mai fili wo sisi lu and that's your commitment. Tata woi tata wainga. Ele koi fase e ka kongi me maua mangi me le maua. Lala winga lo tar foi le kai le standard fo ngale ka le ainga ko ka ilok
E o al mako ai nga whaalo halo mai ke dad e se me ke fia kau sami ai. E se me fia kau sami ai. E le la titi la whaalongo. But because of my commitment, I love my family. Ai yei me ti nga na go through ai. E vai me la whangau, po le ale wa ai la whangau ia te hau. Lako kama, te hau o mai me ti nga. Wai loa si a whanau, na ngā ora kamiki ki sainga. E smile a falling ai kai miuma. O le winga o lau tala, o lau commitment, o le mea whai i aso umalama, o wola. Inga ia ufia ngofo i lo wai. Langa, o kere a inga i mawai vai. Ili o se mawai vai o nga ua, manguia le ai. Au mawai vai o nga ua le, whetaui, ese ngau ai. Because of the commandment. Ia hui folo kalar ngafa o, kalar ngafa o. Whai ange makai sa laua o, whai ange makai varu sa laua o. Ele kupu ise lele. Nga lea kiri ele me vest. O ngau mga o ela unga le. Whai whi au le ku ela unga ngi. O le whai whi au le, whamasingu. Nga peso le, mo ufa whi kai le li. Ingi whamasingo ai whao la inga. Whao ngai le atua. Haisia, o le makua vevesia. Ele fa pe mo ke le fia makai. E ka ke fefele. Oka. Pel pai ma ale pai. A ho nga inga. Kun me mai. O foi okay. Le nga si foi au. E umai. Dese mele. It makes our commitment worse. Sila ke kau lo ki ngai ngau ka le fai mel makoai. Mga umon makoai nga fai mele. Fai. Ase me voi fai ia ku ia uilu. Oh no, I don't like it. Sila ke kau lo commitment. Kile manguia ila me. Ke manguia when I commit myself to my family, to the church. Hallelujah. Iwo ve umamolu makua lakuai. Umaloa ole Yosefa makuai nga umaloa ole wi. Lela usawu ngofo le makua. Ufa pe au ale kuia lo uru il mele. E sau lo tanga mele inga. Mam fai mel nga ave il fiafe. No. Fi. Ilo so kofia mau. But it's part of my commitment. Aola inga ora kule a inga ve faalo halo le a inga yakea. It's my commitment. Ata te wo mai vai le lotu. Commit yourself. Pe avatu se fautuanga lo sunga tu le umkuka. Commit yourself there. Humble yourself. Aisha. Te o uele ngalo ya te au se ngalo uleva. Aia ku se sioki ngalo kaloro. O mai a lomkua. Lomkua le. Sava ia kako umkuka. Ai vai la inga ua ufai ai. Alolo. Ya. Le kusa fo yaso. Ai vai ua kangi ua le fia. Aisha, orka ngakai ko meta ili mea wakwe whai. Ia, ele lai te pēr, o makakua. Tātou uma, po le alawa. E iai ar taimie. Ele whape o fail lau commitment. A war taimie. Umai.
Hallelujah. Ai lea ni. Lea lau whai lau komet. Lea ua e attend I lau commitment. O whakau nguu lau. Tau lau ngari si lotu. Oi, Amerika. O wetu, toli, e lei ma sesi anofo I tolu I. E lua ne a whapele lai nei tua pe lua, le atu no foi tua lui foi le. Ya, o tele I loa, fta ulo no o tu lunga, whabele fe au ia la atu atu le. Pai lau, o tu le lunga, o te tela tu, soli. Pape, soli ngā paka mai ale loku o funga ngofu a whaapea. Ya, o haula I lau whai lotu. O tele whapenga o sau te kua o te launga. O lo uwala au ina, o le au mai o tangata. I le atua. I don't want to force anybody. I encourage people to come. Ia ulatu le tomato, tele masani o moi nei tangata. Tele masani. Ia whailo ma utala mali. Uwa pesone. Tutu ane ama tangata o mai umano no foiluma. E tu sa talie ama o mai anu no foiluma. Fato a whailolo lau. E whaila le lau. Ele ngata manuia lo uloto I le upo le atua le. Awa manuia lo uloto inga ua. Attend le commitment. Ele nga o sau farsa. Au sau so e leilingo fo. Au anfoi. Ia ui te malama ma ui na yuso fo I fo mai ma. Te lo fo ina yuso ia pe fo ma tatou loto. Ai a fo te fia o mai luma. E pe o meo la ngona fo ie. Ai te loe. O tua I o. O e whewa I ai tamai ta awhale. Melana o te alo whaia. I ai la tau whaftaile ali. Ai o le whewhewe o tamaiti te akono. Mamalu o te akono. Whewhewe tamaiti I tatulo. Au tele lo tua waloi. So lo le whewa I o tamaiti. Au le mele le vai ai. O malama ele lotu o le whale o le atua. Ele o se wharitawhao. Mela na atil tilo o tamaiti. E o maisima o fuai la kapi. E o maisima pūlou. So I talked to the leadership, to the board. Fai tete kanga sa kongo farsa. Fai pe o ele o me fo ini la ngona ia tea. Longo ngi fa kulo ke vanga nga. E siria ko ke au keva. Ngai lo le alu le atua. Aisia, o le atua se sia le fua. Awa vo I ele ilo sama songi. Waru le atua. Na malosia. Na la ia le atua. Ai no olo inaru ese le atua. Te ilo, na ilo sama songi le ia le atua. Ai le ilo sama songi waru ese le atua. Ole lotu. Church. Au ni na whailuwi inga. La hunga le upo le atua.
Whika ngisi. Tatu langona le mamalu o le atua. Ai aru ese le atu. Kau ke leiloa. Me voile. Raise the standard of our commitment. Our attendance. E sila fia le leia e le atua le amana ia e le lotu o ia. Le mamalu o ia. E kako o mai loku. The way we dress up. Na e te sila fia o le malu o le atua. E o ai I tangata I tutu I lunga o le whatawhaita ulanga le atua. E sār ka ngaka e ali vai. Longa, e pupungi umarkinga o le tangata I le ofu. Ai awa aiwa inge yangu ese. Usole, E o mai malako umingi le loko. E fia whaku I lalo ewa e kule. Whapea. Do you know that you come to the house of God? Do you know this is the temple of God? Are you dressed up according to the presence of God? Ala ua e sau no mai whamai. Pastor, ele o fafo o tutonu. Fatu, na whai tala na al whai au. Na sau mai o il Bible College. I kako uloku la ungai. Tau lo le whai mai tau. Maa ngai ai orko uloku. Ele hei masisi sau ma se pūlou. Whaale kong se ofu le lotu. O whaku le langa se kou la unga ngai whai. Whamai ea. Langa whai lai ko ke la unga iai. Ele o fafo. Autotune. Le lau o mai tangata ma le fafo. Ngai koe ika lea. Ale whafor ngā len kou whai tanga kai whai mai. O lea tua. O whafo. Atoa. Matutonu. Nā waile. E fua le melna. I le mamalu lea sisi ai lau fua. O le whaatua ua uma ona tofu. Ai ke sau e whaakingo o le mamalu lenga. O le fua lea te whērua I maoe. Mena ele leia I leu whērua I ma le fua ngai mea uma e te alu iai. E te lea so ona te sau no ai I se mea. E ke whaaloalo I le lotu. E te whaaloalo I le ainga. E ke whaaloalo I o mātua. Taimi uma e te tala noa ai, te kala ngoa langa o lea ke whērua I male. Fua lea e sisi ele mamalu ele nganga o lea tua. Mō kako. Ele. As long as you are in this world, you face the devil every day. Pe o whea ke musu ai, e ke lua whaasanga ma le whiri. Aizia, e lau kuri ma le whiri lalongei. The enemy is with us every day. Ale manaya I o fionga le atu, o le upu le atu. It's really encouraged us. O ani vai vainga o lo soifua ma lo uola. Mele nā tātou te loai. O le whasanga ma le whiri ake oi. Le whasanga ma le whiri ake. Ai a tātou savali le aso. Mingo tala, practice alo whaalo alo. Every day, everywhere. Ai sa no le whainga ruenga, se whaaloalo. Aole ese tala e whai le lotu. Ese le whainga o kala e whai o.
Awal fai alo le volleyball ma le marka faonga. Ese kala fai. No, ia va le tasi le kasi. Mena fa ma losia ia Ioane. Le mo le Ioane mtau mo Ioane mtau pe lua, Ioane mtau pe tu. E fa ma losia Ioane le melea. Love one another. Peveleo o lou faunga o oe. O reis tangata. O tu ainga tangata iei oe. Mo reis tangata. Na vaile. O le ai titi ai le mele o lou complain. Wai ke complain no, we ngofa ku lo le fua. E ke ngofa ku lo le fua. Ya, la e foi marsiu si o fin. Ile ngata we va atu le mamalu pe ua. Mo ese. Au we va e ku le fili pe ua. O ma alfi. Na fa pele kua sou kele ngai vasa ka ko ke o ai. E ai. E ala nga sou le vasa. E ala nga sou nga fai mai mea le fili a kako. Langa kako kele o iloa. Kako. Il mele o le mangmalo. The mangmalo is yours. Every day you wake up in the morning, you humble yourself before God. Ma e lo le mangmalo nga utuaku ya ke o eleto. Ile va pe tatu mangmalo va pele le seme le ai. Nga fia me e se a e kala lo lunga ya kilo ko mar fili ya oi. E loa oi. I lau tala e fai le atua. I le kai me ke ala mai kaya. E loa oi. I le lua tala noanga ma le atua. Po lau tala e fai i le atua. I le kai me. E ama kai lo waso. Mela le lea e tala noa i le atua ia Isaia. Isaia. O le fuanga i lo lima. E sisi e le anganga. O le fili. E kafe mai e pei o le vaitafe. E te fiu e whaakarir kai me umai. E le uma. A fai tatu te le ilova vao le fili kai mingi. E uma le asol nei e le uma. But when the Holy Spirit lift up the banner, keep that standard on a higher level. E sisi lole, tanga vainga, ke siango, aungi ko sau lalo kanga vainga. Aizea, e sisi ele ngang pa ia. E alanga kuu ilalo ele ngang pa ia kanga vai. O nga kere o mga o sisi ilu. Fai mai le atua, sisi, nanga sisi ele ngang pa ia. Se longa i te longa au fil vai kafe le al fili e sau. Ma e vai atu le ngang pa ia mga sisi al fua. Even the Holy Spirit, nga ke le fo singar sisi ngor fua. It depends on how we live the life that God wants us to live. Amen. Kakamela singa kupesi.
Oi te mana malama ui me tupu tono tatou ainga. Yeah. O te tamaiti. E te mi o te tina, mai sa tina alanga o tele o taimi o tina e whato nua tamaiti. Alai nofo alta mama ula mai o le o le ula whana le ai nofo whai ma whai o le ema natu pe lo matua nei se. I'm not talking about smoking, I'm talking about ula. La happy, nofo alta mama tua. Tina nei se. Al tina pe o lon tiu te alea. Faton. O te laltina. O velau te nofo and I pray for her. Aisha, o ke leo whaia. Whapeo ki ngai lo loko, o la ki ngai lo loko. We fathers, husbands, awe te ita pe o te tina, e whair ki ngā lua kofi. I wish husbands pray for their wives. Awhiwhau ta mai, whatonua tamaiti. Mothers, pray for your husband. Ile manga ian me lo ka oko ilo moenga la ki ngā loko. Loko lo. Wawur tamal loko. And this is my duty. Lo ki ukelea. Lo kakalo moa. Lelotu. Awa fo I uma fo I. Ona tatu taapele. Ele tusa uma inga. E ia inga watu ai fia. E fo ia inga. E ia metu. Elena. O fatawa nau ia te oi. The more we lift up the standard, take the standard on a higher level, the more we see the devil. That's how we minimize the works of the devil. Ale vaai mai le fili I le pena lea o le standard le ua lift. Tau te vaai aku le fili oka. O le fili ngala ikike. Au ke lea. We look at problems. Wa ke lea problems. Wala ikiti aku whaafita ulinga o mai ai mātua. I mea o kukupu I whangau. I thank God for the missions of the youth. And I'm praying for you to go and bring your friends.
Malanga umanga ko kio mai ko. Ele au mai for you to follow your friends. But bring your friends here so that they can see your attendance and your commitments for the Lord. Na kangole eva ai mai le fili ia te oe. Malau ola. E makua I fefe al fili. Ia ngaru foi le fili whakarikari mai o le aonga. Le mera kia aonga ai. Whatever school you go to, the devil loves to come and change your commitment there. Where kua ele fi haru le aonga. Not knowing. The devil is trying to make him bigger than what you expect. Ai manga oela iki ki al fili. E ke fiwa ka kalo ele se fili. As long as you live on this earth, the fili is with us every day. Pa wal me ia eilo. Ela iki ki lo fili. E fefe yo fili ya ke oi. E ke savale ko ko e ku le fili ala ngo fongo fili. Menga eva ia kuyaka fa e kusi mai ki Apollo sa oka ke siango e halang ke ler ki Apollo u langa wala ki aka ngaka. But if your faith is already tested and you have that standard raised by the Spirit of God, eva e ku fili ake e vea kusakangia ke oi. Wa ke le a oi. Maska mai. Sakangira ki kia whawe. Whapele o tangata. Ele maanga ialang ka vale al fia ia. Ele manga ia sala ko fale a fia ia. Ele ke langi la ko me ai a fia ia. Ela ku foi ele ia songa ko fil la ko lo. A fia ia. Because the Spirit of God is raising the standard. When your faith has already been tested. Ilo matao. Ilo attend malau commitment. Ileto. Tino keriso. Awone ngarol fal povinga e fanga wai. In the manger, the body of Christ was there. Born in the manger. Ai vai aku the Magi's mo makoi la ki tilo mai o tangata popoto the wise men and la tu te vai mai ile fale matanga le ka oko ile tino Kristo o mai lo maulo fai mai fale matanga aulo ia aure si makoi fale matanga o suha ule tangai o ilu mo le tua o taulanga fale matanga o le teu le ile maliu e te olai ia soma whatever ai tu nei le fale lea e ta oto ile tino Keriso po le mele ia ile lotu ele ula zezi ai ele su e aulo
E ame yei au. E le so sua o taulanga. E manongi ala tau taulanga ia sa uma. O lo ia te ila tau foi. Le teu. E fia le atu e vai mai lo wati. Para uaki. Nsi ile lo au. Mai fai atu ile atu. Faftai Yesu ilo lo fai atena. Thank you, Jesus. After Yesu la upu mo mato. Father, we thank you for your Holy Spirit to raise the standard as you allow the testing of our faith. Ne we fatanga ina le tofta fo ina lo mato fatoto. Now we commit ourselves to inato mato wola yoa. Ole matau. Esisi ai le fuwa. Ele o se fuwa se tunu. Haole fatuatua. Ela talata ia te o Yesu. Taimi umolo mata wola. Thank you, Jesus. Lo atu alau bese ile po lo fa amaoni lo wangalele itama lo le amalosi Yehovah ete aolima Tato tulai batasi. ile tawa lo lava tau batau tama
Ama faina e te talo mo le si tangata na iu o te whamaleiti. Can you pray for someone next to you? Thank you, Jesus. Ai foi so manao. A fai ngo fia foi na fai tangata na te fai talo mai. If you need something and you want that person to pray for you, malai. But now we're too tough follow what and eat follow what fine. Parents, talo molato. Oh man, Mano Mato te whaalongolongo e whetalai mai. Taitaina I mātou Nei a mātou ngola am Saba Valley I lau upu mātou te manui ai. We thank you, Lord, for your help. The help of your Holy Spirit. Your great love. Thank you, Lord, for your word for us. Tuina to watu whanau you are. May alato Saba Valley, malato manuia I lau. Tuina to lau kalesia e omo manuia nei tai. Na whamalolonga I nai matou ainga mauso tamamatina whanau. Speak your protections upon your church, your healing upon them.
In the name of Jesus. Matulavi inga male whaftai lau fio. Tātou malau fio mātou te manuia. E o mātou lunga lo manuia le tōtama. Le loftu no lo ia Keriso Yesu. A futaine mātou lo nganga pa iene e o i whavaula. A langa whanda o le atu amen. God bless you. A manuia lo tuaoi. Na ia lala mai le lalo whaftai. Sisi ole fu a